Чӑваш спортсменӗсем Раҫҫей шайӗнче тӑтӑшах ӳсӗмсем тӑваҫҫӗ. Тинтерех самбо тата армспорт енӗпе иртнӗ тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусенче пилӗк чӑваш хӗрӗ ҫӗнтерӳ пьедесталӗ ҫине хӑпарчӗҫ. Вӗсене чысласа Чӑваш Республикин спорт министрӗ Сергей Мельников тӗлпулу ирттерчӗ. Шупашкарти самбо тата дзюдо шкулӗн вӗренекенӗсем пӗр ӑмӑртуран та медальсӗр таврӑнмаҫҫӗ. Кӑнтӑр Корейӑран Сеул хулинче самбо енӗпе иртнӗ тӗнче чемпионатӗнче те чӑваш кӗрешӳҫисем хӑйсене маттур кӑтартнӑ. Эдера Лаврентьевӑпа Вера Латкова ылтӑн медальсем, Наталья Степанова кӗмӗл медаль ҫӗнсе илнӗ. Хӗрсем ҫак ӑмӑртӑва сакӑр уйӑх хатӗрленӗ. Раҫҫейри хӗрарӑмсем хушшинче иртнӗ чемпионатра Эдера чӗркуҫҫине амантнӑ пулнӑ. Халӗ вӑл ӑна сиплеме каять. Кӑҫал вӑл юлашки ҫул юниорсем хушшинче кӗрешет. Малалла та пысӑк ӑнӑҫусемшӗн тӑрӑшӗ. Южный Корейинче йывӑртарах пулчӗ. Соперниксем пулчӗҫ армянка и монголка. В финале монголкӑпа ҫапӑҫрӑм. Ну, йывӑр пулчӗ. Тӗлпулӑва армспортра палӑрма ӗлкӗрнӗ Олеся Игнатьевӑпа Эльмира Алеевӑна та чысларӗҫ. Вӗсем Литвара иртнӗ тӗнче чемпионатӗнчен кӗмӗл тата бронза медальсемпе таврӑннӑ. Республика тата Раҫҫей чысне хӳтӗленӗ пур спортсменкӑсемпе вӗсен тренерӗсене сертификатсемпе чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Екатерина Абрамова, Сергей Рябчиков.